Tiga suara aneh yang tidak diketahui sumbernya. Pernahkah Anda mendengar tentang bloop? Pada tahun 97, NOAA mendeteksi suara ultra rendah di Samudra Pasifik Selatan. Suara ini lebih kuat dari suara binatang laut terbesar yang dikenal, memicu spekulasi tentang makhluk laut raksasa yang belum ditemukan. Lalu ada fenomena suara Taos di New Mexico. Sejak 90-an, penduduk melaporkan dengungan misterius yang hanya bisa didengar oleh sebagian orang. Berbagai teori bermunculan, mulai dari aktivitas bawah tanah rahasia hingga gelombang elektromagnetik alam. Terakhir, misteri suara home Windsor. Sejak 2011, warga Windsor, Kanada, mendengar dengungan konstan yang mengganggu. Sumbernya masih belum diketahui. Meski ada dugaan ini terkait aktivitas industri atau fenomena alam yang belum dipahami. Suara-suara aneh ini masih menjadi teka-teki bagi para ilmuwan. Mana yang menurut Anda paling misterius? Aku tantang kalian like video ini pakai jari mantan kalian.